Permitted. Chwng tini khoroknwi chini borom gwnang kuk haste phani chongjak khoroknwi chwng. Chwng tini oro sopot naharkha, swmai tangkha. Council chairman tini borom gwnang chairman ni thani. Chwng tini nominated khoroknwi MDC wngwi chini to kunu seat se kwrwi, 28 ta plus duita je duita tongmani somosto Tripura o thangwi chwng samung khlainani bagwi chwng tini bwkha phan sotonjak. Chwngno je governor chwngno oro selection khlai rohormani somosto Tripura ni ADC te tongmani. ADC ni bisingo ADC ni borok rokni bagwi samung tangnani bagwi chwngno je daityo rimani kha kwrak khlaino chwng tini gosewi naharwi swmai tangwi chwng yapri tinini simi chwng barnani chengkha. Tamoni bagwi hinkhai oro chwng khoroknwi je nominated je MDC wngmani chini joto ni samung kwbang kuk. Tamoni bagwi hinkhe chwng kunu particular kaisa seat o confine wng tongya. Chwng 28 ta jagano thangwi somosto 587 ta village committee ADC ni o jaga thangwino samung tangnani bagwi chwngno je barja rimani, o barjano chwng tini yachagwi nahaka. Aboni bagwino chwng tini simi phan sotonjak, kha sotonjak, yapri chwng tini simi no rikha. Chwng tini jeta sopot nahamani to abo governor ni. Governor to joto borok ni. Governor to Congress, BJP, CPM, Motha hinwi kwrwi. Governor, governor no. Kintu chwng oro o chwng kwcharo khlai chwngno oro seat allotment khlaijak. Hai phano chwng Tripura rajyoni ADC ni chini borok rok je lahanati tongmani, borok je sanmani, borok je naimani, aboni simi chini yapri chwng uklok usluk glak. Tamoni bagwi hinkhai chini borok rok ADC bisingo tamo o kwmai tongkha, tamo o khochaui tongkha, bongni tamo manjujak ya wngwi tongkha, borok bo tamo manna tongmani tamo manya wngwi tongkha, aboni bagwino chwng o samung tangna bagwi chwng agokjak. Hinkhe hai phano tabuk Tripura rajyo o ADC ni twiwi je sanlaimani, Tipraland phano hindi, Greater Tipraland phano hindi, abo mankha hwnkhe chwng oro nominated MDC khoroknwi, chini ang bai chini Sibsen Kaipeng, chini tamo chaya wngnan tongba, abo jotoni, abo CPM, Congress, BJP ni issue ya, abo somosto ADC bisingoi chini borokno kwthang tonnani hinkhai abo Bharat Sarkar bo abo naikolo. Bharat Sarkar ni bisingtwi, Songbidan ni bisingtwi je sajakmani, o abo kwthang tongo, o laibuma kwthang tongo, o laibumani mari rwgwino je sannai sano, o sanmani jagao abo kaham de hamya hinwi uansuknani jora ya, abo kaham no. Hamya kus kwrwi, Songbidan ni bo samung, bo manwi, bo laibuma rikjak hamya tongba. Aboni bagwino ang khai hino je sanmani abo, chwng jeta kunui tong, kunui oro nominated MDC, chwng tamoni bagwi ukuluk usuluna. Phainai salo to chwng chini Tiprasa rokni bagwi oro je tongnai Hindu, Musolman, nini Tiprasa, Tiprasa ya bo tongo ADC o. 587 ta village committee ni, village ni bisingo chini je borok tongo, borokno no sorkar ni sujug subida nogo nogo thang tunwi rinani bagwi chini joto ni hwnle chwng khaprumwi chwng samung tangnani nango, chwng samung tangnai.